Олунньу ыйыттан үлэбитин саҕалааччыбыт. Саас эрдэттэн бу үлэһиттэр таханнар сиэмэлэрин атыылаһан, сиэмэлэрин закалкалаан, оҥорон уже ыһаллар. Бу буоллаҕына иһи көрөр туохут питомникпытыгар буоллаҕына бу уже хасын өйүүн көһөн тахаллар, онно бу көһүйэ кута сылдьаллар симиэһинэн. Манна бу түөр буоллаҕына перец, помидор олорор, арбуз иҥин олорор, тыквалар, табахчовайдар олороллор. Бу түөр барыта оҕурсу буолуо диэн. Оҕурсуну туох баар рассада барыта ааҕан суоттанан олордуллаллар. Биһи буоллаҕына Мэҥэ Хаҥалас улууһун нэһилиэктэригэр хакааһынан, сайаапканан үлэлиибит. Онно бу маастардар бэйэлэрэ баран атыылыыллар рассаданы. Күн бүгүн буоллаҕына хаппыыста теплицата бүрүллүөхтээх рассада үүнэр туга теплицата бүрүллүөхтээх. Хаара ыраастаммыта икки төгүлүн. Уонна бүрүллэн баран сүөмэтин оҥоро сылдьаллар уже 29-ка хаппыыста сиэмэтэ түһэр. Биһи хаппыыстаны оттон икки гаа курдук сири ыһабыт. Сибэкки арааһын ыһабыт. Ол сибэккибит ото оскуолабыт таһын киэргэтэбит уонна бу нэһилиэнньэҕэ эмиэ сибэкки рассаата хамаҕатык барар атыыга. Так уонна оло туох Мэҥэ Хаҥалас улууһун дьаһалтата ону кытта Олоҥхо дьиэтэ специально хайаапканан сакааһынан кинилэр кытта үлэлиибит. Оҕолору сыһыаран үлэлиибит барытыгар. Оҕолор эмиэ бу манна кэлэннэр үлэлииллэр, буор бэлэмнэһэллэр, горшок оҥороллор. Онуттан бу рассадалар эмиэ киирэннэр, чааһынан кэлэннэр туохтаан пикировкалаан бараллар. Онуттан бу Хаптаҕайдаах агрошкола үлэтэ-хамнаһа сүрдээх киэҥ. Онуттан бары бииргэ сылдьабыт, бииргэ үлэлиибит. Ханна ыарахан баар да оннук. Онуттан биһиги агрошколабыт агрошкола буолан туохпут бары үлэһиттэр бары бу үлэҕэ эмиэ бары сыстан үлэлииллэр. Буорбутун, туохпутун барытын көрөн таһаан эмиэ оттон бары бииргэ үлэлиибит, учууталлар эмиэ үлэлииллэр. Маннаттан биэһинтэн алта уонча учуутал баар. Кинилэр эмиэ бу оҕуруот үлэтигэр син биир сезон быһыытынан кэлэннэр хаппыыста олордуутугар, сыыстааһыныгар, моркуоп олордуутугар, хаппыыста таххан туохха бааһынаҕа олордуутугар эмиэ барыттан күс-көмө буолан бары бииргэ үлэлиибит. Сибэккибит тон элбэх, ол таһынан оҕурсу, помидор, баклажан, перец, чэ туох баар суорда барыта баар, сибэкки 18 көрүҥэ баар. Аха, оннаттан бу рассадабыт 6000 курдук рассада. Онуттан билигин питомникка идиэммит өссө онно көрөн-истэн, уу кутаан, аһатан, кинилэриттэн өссө улаатыннараммыт дьэ атыыга таххыахтаах. Хаптаҕай оскуолата агропрофилированный школа статуһун 2009 сыллаахтан ылан үлэлии сылдьар. Биһигиттэн основной наставниктарбыт, биһиги убаастыыр социалистическай үлэ дьоруойдара Гаврил Семенович Самсонов уонна Новгородова Екатерина Кентьевна буолаллар. Кинилэр олохторун бу оҕуруокка анаабыттарыга анаабыттара сиргэ тапталлара биһиги биһиги нэһилиэкпит дьонугар, оҕолорбутугар холобур буолар. Макаренко Всероссийскай күрэххэ 2018-ка бастыһыдьыппыт, онно тобу ааспыт үөрэх дьылыгар иккис миэстэ буоллубут Всероссийскай этапка. Онна былырыын Тихонов Дмитрий Иванович олохтообут гран граныгар кыттаммыт, 333 тыһыынчаламмыт семеноводствонан күүскэ дьарыктанан эрэбит. Тобу семеноводствонан биһиги хаппыыста сиэмэтин үүннэр таһаарарыбыт дьарыктана сылдьабыт, бастакы сылбыт быйыл семенниктарбытын олордоммут, бастакы сиэмэбитин быйыл бу күһүн ыларга үлэлэһэ Биэс мастердаахпын, түөрт оскуола мастердара, онно Юные Якутяне ресурсный центртан эмиэ биир мастер овощеводтаахпыт. Ресурсный центр биһиэхэ олус элбэх көмө оҥорон быйыл икки лабораторнай походный лабораторнай туохтары набордары бэлэхтээбитэ бэлэх хайаабыта бэлэхтээбитэ онон тоҕолорбут проектный үлэлэрин саҕалаатылар. Кинилэр то ол туохтарынан почва почваны уонна ууну чинчийэр ранецтар буолаллар. Сөп оҕолорбут сылын аайы внеурочнай деятельноһынан сылы мэлдьи оҕурокко сысталлар. Ол курдук Молодые хозяева земли диэн күрэххэ бу Заречьеҕа ыытыллар Агросоюз тэрийэр күрэҕэ Рассолода оскуолатыгар буолар. Онно хаһыс сылбытын эбитэ буолла? Бэһис сыл, үһүс сылбытын то точно подряд бастаан олоробут. Быйыл эмиэ үчүгэй байтык кыттаннар юные молодые хозяева земли аатын ыланнар кэллилэр оҕолорбут. Он таһынан тон чинчийэр үлэҕэ агро союз критерийдэригэр да киирэр рейтинг ааҕыллар туох баар научный докладтарга барыларгар кытталлар. Шаг будущее буоллун ти Юный Ларионовичтан я исследовательтан хагалааннар Чугуновскай ааҕыларга, Макаренко ааҕыларгар, Кондратьевскай ааҕыларга ситиһилээхтик кытталлар оҕолорбут.